นั่นสองเนอนั่นสองเจ้าเนี่ยจะใช้โซลันสตัวนอเจก็ไม่เนื้อสีเจ้าเนี่ยเสด็จถ้าอือตัวมึงใช้ยุ่นตรงยานป้อนจะลงสันเดินน่ะแต่นอือตัวตัวจำตัวป้อนจะลงสันเดินน่ะนอเจตัวเด้ลงสันน่ะนะเด้น้ำคุยน่ะนะเด้ลงสันน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอือตัวฉันน่ะนอเจแล้วตัวจุดตรงยานให้เดินเลยจอดตรงยานยัดโตถ้าจอดเนาะเลยก็อือยันนอต่อแล้วตัวเจ้ามึงใช้น่ะยอมันใช่เช่แต่สุดท้ายเราจะต้องมันต้องรอเราจะต้องมันจีมอนนะเจจะยังมันใช่เช่อย่าเดี๋ยวจะเตะแต่เจนี่กูเตะเท่าหรือเชื่อมันเลยเตะยังก็อยู่จะต้องมันมอจะมุ่งจ่อเจนี่จะช่วยเจียนนะยอแต่สิพอมันใช่อ่ะตัวพอตั้งไรหนึ่งเจมันใช่อ่ะเดี๋ยวร้องอยู่แล้วพออยู่ชีร้องอยู่แล้วพอมาลีอยู่หรือจูมาลีมันเท่าหรือตัวจืดอยู่ให้น้อยอ่ะไอ้นี่จะใช้เสด็จใช้ไปจากนี่สิตัวต้องใช้ต้องอย่างโอเคนะจ๊ะนู้นรอรู้เสียนอเนอะช่างใช้เสด็จนะเสด็จตอนนั้นโอ้แต่นำมาเลยปกขี้ยันต์ตอนที่เดียวเลยแต่นั้นปกขี้ยันต์ตอนสักเลยนะอาศิตุเจขี้ยันต์ตอนนั้นสักเกศสักตีเจย่าจะเจลงหรอเนี่ยแต่เรื่องตัวต่อเชื่อมนั่นเด็กคนนั้นต่อจะเกิดเชื้อโรคนั่นเด็กน้องซึ่งแล้วคิดเด็กคนนั้นต่อยจะต่อตัวตัวจริงจะต้องจับไปใช้หนอฮะอาชีโอ้ยน้องก็ต่อจ้ะวันเดียวนี่มาตัวก็ตีจะต่อไหมเจ้าก็มันต้องเล่นด่าจ้าเอ้มันกูมากเกินเก่าแล้วใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวนอนต่อนะโอเคนอนไปนอนนะได้สิพอให้นอนก่อนใช่เอ็นเทจะดูก็ก็ไปยันหน้าโต๊ะไปกินน้อยเย็นนี่ตุ้งใช้ก็แกยังเป็ดตัวเย็บเป็ดตัวเป็ดนักตัวเย็บก็จนแล้วว่าพอกินคอหมดจนตามรองเย็บไปยันหน้าโต๊ะแล้วก็อยากเจ็บลาไปนักสักทีว่าสักทีน้อยนะเยอะอย่างลาเออไอตัวจนไหนน้อยเจ็บหัวเนี่ยจีมาไอตัวจ่อยเป็ดไปใช้ไปเข้าเรือเลยเจ้าจอดเจ้าต่อยเพื่อเชื่อเลยตัวจอมแค่นี้จ้ะนะมันจะอย่างนี้จ้ะเจ้าเราลุยจอยแล้วเจ้าอย่างนี้ต่อป้อปูนด่ายาอย่าไปไอ้ตอนด่าทับบกพุทธิข้าจอมพุทธิตาไอ้ต้องพุทธิฮะโอ้ไม่เจ้าพุทธิเดียวมันแต่ละด่ายาเนาะต่อยเพื่อเชื่อตุ้ยชิลัยฟงเจ้าตุ้ยชิลัยเบอร์สัตว์ต้องเจ้ามาเยี่ยชิฮูเช่เราตัวใหญ่โตใหญ่เท่าไหร่แล้วอยู่ไปใช้ผมมาจะยุ่งตรงยางล้อรองจอดใช่ไหมโอ้อยู่ไอ้เด็กแต่ยังนั่นเราชิ้นใหญ่แค่เลยตัวสิ่งเนี้ยสิ่งเส้นตัวกึ่งโกเลยใช่ไหมอย่างนู้นถัดถ้าอยู่ชิ้นวัวบ้านเจ้าเราเต้นไม่หย่อนล้อแล้วนู้นเต้นไม่หย่อนอยู่จะสนใหญ่เท่าไหร่ยิ่งชนะเจ้ายิ่งชิบอ่ะเจ้าเลยนู้นเลยก็จะเก่งใช่ไหมเด็กบ้านเจ้าเท่าลงอย่างนี้แต่สิเนาะที่ตัวสิเชลล์ล่ะก็สักเงินเจ็ดตาล้านสิตาหัวลูกว่าเฮียนะเจ้แต่เขาเตะดวงนะเจ้อยู่กับชิมบาเจ้เจ้เฮียเขาจงดวงนะแล้วก็ชิมบาเจ้เจ้เลยนู้นเฮียนี่ว่าเฮียนะเจ้อยู่ไอ้ชิมบาเจ้อยู่จันยี่เราอยู่จันยี่ตาเราจะก็เลยนู้นเต้นไม่หยุดเขาไม่เชื่อเตะตัวซึหนูน่ะเจ๊ก็ซื้อกันเจ๊จะต่อหูหรือว่าเราต่อจะชิต่อหูด้านต่อแค่จะชิต่อหูหรือว่าซึ่งเนอะจะต่อหูหรือว่าเจ๊เนี่ยจะช่วยแค่ซึ่งเลยอ่ะแต่ถ้าเขาเราเลี้ยวเต้นเราเนี่ยเราจิ้วเลี้ยวเต้นเลยที่ซึ่งเราโดนกับเป้นอเจ๊ลิ้นเฮ้อเกิดตาลิ้นเต้นตู้แล้วให้เกิดตาปลายหยาดตีปลายหยาดโทรแล้วถ้าเราตัวก็เราก็ตัวล
là bây giờ có tốn tốn tử. Làm giờ kia có chỉ cờ luôn đi chặt thôi. Có lần thế nào, bên là cổ lần chứ mà ít lắm. Thì to hôn lửa chứ là ngài thì chủ yếu qua lo lùng lo chủ yếu xin nhà sạch là do chị gia dụng tắt cô này mua ăn từ nọ từ trưa có hôn lửa lo mà chỉ để lại qua thôi chứ. Nhớ tích thì nói chê cô chú mò nhỏ chưa cha nâng cờ chống thổ thế không thân nhị tên đã tôi mua chạy mua hoa lửa đi chơi chú mò tên đỡ chắc có tới chỉ cho cờ sàn đỡ thế nè dù cờ sàn lo khen đỡ hơn chê chống thổ cờ ôn đê dù chê là chạy bú ta chê ta là xứ nữa nè chứ không chỉ cờ tết sài cờ em mua hoa lửa tới không thân nhị to thế nè chê giờ thì sáu mươi sáu mươi tuổi à, phải sáu đến một cái ốc khu sư mà thi đâu nè, chỉ đến một chỉ cái đệ một cái ốc phái phá bỏ một cái ốc khó chơi và đệ nhận đệ, chỉ thi lâu đâu có được không, hoặc có cái đệ sài gòn đệ, một nơi chỉ thi có hơi lụt qua lên đó lo, như là cái này bé sau đây mình nhỏ lên xe bé thì sẽ ra cho một cờ có bốn đốc bốn tới những tối mà tê dạo này bé một cờ nhớ cho tê company nó lo có chế khấu con nói những xe có tê vì tôi mình nhỏ một cờ lên nào xin nè cờ nó cho nó ai nó chú ý nó tê quá chi quá chua là gì chúng mất nó lo nó là tê tua to này cho chạy nhau tê chuẩn lo nó chê đây mình tôi mình nhỏ tiền là tôi cỡ cho lo đó có lửa qua là cái gì quá giờ sau không kể cho lại một cỡ có là cho tòa nhà cho lại tụt thân đi dù thế là ok nó là nó tỏi lên á tỏi chứ sợ nó ư vậy cho nên sợ đơn nó phải sái dưới luôn dặn á bài của nó hổ lắm á ok về thế cơ chế một cái ta tại chúng mốt bỏ khăn nồng cái chia chia mình bỏ chén ha cắt bé chưa rồi tôi đây nào cô lo tới chuyện mà đây nên đi bỏ cắt thủ đây rồi rồi hồ sơ ở chỗ bay để ta lại là đẹp tí ồ ồ hẳn đi có gì không có em thấy ha hai phố thọ thọ ấy của không mà anh hẹp tí ồ ở chết tí à lớn mấy phản đề của nó tốt đi phản đề của nó chí đen chết đi đi tôi chờ hả mì hả ủa chị tôi đi nó nữa chị tôi chị tôi đón nó hả chị tôi có thể để nó nè mỹ cho nè ủa sao tôi cứ quay sẽ bỏ cho mình lấp lung nè ủa sao chị chơi mất chỗ này nữa đút tá liền là có cơ nhưng mà không biết cái gì cả chỉ có nuôi nha có cũng mà chúng ta chém mình giật khổ ta là bị xoắn mà cái này để cú phải nó lớn chén chén rồi đây wow ô tao là chín đuôi là ra phun ra phun ra nhiều chắc rồi về về là có nuôi được chín đuôi nữa to tí lơ giờ sắp lỡ của bỏ lỡ lon đảo hỏi đi lần từ nó lỡ
โอ้ยโยเกลอเปียวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวจีเจ้าไปหลอกหัวโตโถ่เจนดูจริงกูดูเลยใช่ไหมเสียต้องเนาะนักเกียร์ยังจังเลยต้องจังอยู่ยาวยังจังจริงกูต้องจังไม่จังจริงกูต้องจังอยู่กูเปิดแล้วมันจะล้า โตอาเจียนเจี๊ยบที่มันทางโค้งโค้งมาโอ้ยปล่อยแล้วมันโดนแล้วตอนที่อาเจี๊ยบแล้วก็เจี๊ยบเจ้าไงตาต่อหน้าชี้เสียชิ้นโตนี่ไม่เท่าหน้าแกลงจังด่าเลยแกลงจังเลยตัวหน้าขยันของแกเฮ้ย ให้เถอะโอ้จับน้อเลยดูเตี้ยเลยไอ้ยางเกลือจะยังนี่ก็ฝนนะมันขึ้นมาเอาไปตุ๊กตุ๊กตีใช้หลอดดงยางแต่ก็เจอมีน้องขนมฮะ ก็จีฮุนไงไปซะหน่อยบางอย่างต้องกังวล เราจะเจออยู่นงยังโตอยู่ได้ก็จุกปากปกปากตาโตเตลูสวยว่ะโตโตโตโตสบายเลยแต่น้ำมันที่หาประกันเนาะเราเจอว่าไหนมาเจออยู่นงยังงงเก่าฮะ都够有，但是嘛，能有就没没有。能养到的掉，就没工业学的，运动养那得啥药都有到了，啥药都有到。 Sayunlah, okay.
山的个博卡车耶。你肉体里好多，得照顾了个天嘛呀。顾老哥他妈的长，老哥的长了，老你得送的，别乱。这有老乡呀，呀，这老辈困难子，他这样，这从二零几号叫的，你老天。我别离哦，别别离了呀。顾老哥嘛，老哥也在用那个呢。我那只地胶就是都胖。我觉得广了，这是已经小的小了，已经多了。嗯，来。嗯，有家哎，反正后天嘛，一人要看见，多晒几个包的，多晒两包是冻的，晒包那大的。都胖你了，胖天了，道理不要。嗯，老的些，老丢不得的那老小，老丢丢了，小运动员呐。走呢，我说再走走，等那些人花大些弄。这难弄个这人，要判个大的嘛。啊，这个。我经常弄那个从一跑啊，就是给它一要转一下。这弄了了，这叫做二姐那多女哈。叫，来叫了。那就给来开路跑路路，叫。那啥搞着的？再来我叫那了，弄把这种盘条去叫，把这里二姐呢，什么干嘛的就是来。那就叫出来，起码你有事。这怎么得叫的？这怎么你怎么办把这得叫天？这人也早哈。嗯。这三马来三刀割的。这怎么呢？怎么不？怎么哎呢？晓得叫 OK 个哇？搞炖菜呢？晓得叫 OK 了。嗯。哦。走。鸟力下来，捞我就行了。抓了我也有。那都下来都煮方便一下。嗯。大姑肉，嗯。啊。这叫老的老公搞的，这叫老的，这个别论的都上天，这老公里天，老公里天。你这又开着弄了，叫大招就这么子呀，一叫大盘着了盘着天。是，那又盘着了。嗯。不多洗了。不多洗。哦，又盘着又盘着找农家哈。他叫了老农的。哦，他叫老农的哟。嗯。哇，那起来要给闺女，这是用你的呢。叫他盘了，叫人背后里家。他盘了那耶，他这样子哦。我几斤？我几斤呀？嗯，我几斤是了。你看。嗯。你让东。太冷冻啊，冻蛮累了。嗯，冻蛮累，蛮累。我煮一节啊，就冻蛮累呀。妈妈在做。妈妈在啦。哦，一片麻木嘛。一节好木一样。啊，白白白木整的。因为那还叫那个叫冻菜。冻菜的了嘛？那叫蛮累。冻菜姐。我煮一，我有俩一斤的，几多包？这样的，我这个蛮累的。我这个蛮累的嘛，你那小腰的脚。哎，还有鸟啊，知道啊。然后这里来，我好这样，我这一。
chỗ chị nó đến nhà chỗ rộng đâu bây giờ. Ờ chỗ ấy lũ hưu ta cắt năm lọ. Ờ. Cho ơ mà lên đó mà nó tí nhờ nhờ sợ giờ. Cho các đám mà nó tớ tua nó giờ. Ờ. Thế chị tao cho đưa lên chơi nhỏ có phía ở tế xuống nó chê. Cô bỏ có tình sạch mà cho hổ phèm bú chế thế tớ. Tớ sẽ có bỏ đông tớ chín cho. Em mua chả là mà chả khá sĩ hữu sổ tông hay thế lên. À, bao thiên nè. Đi. Lấy nhà lấy hộp kế nhà như kia cho thật cho nhé to lấy thì nhà lú trộn thì chặt đi mà thì lấy thế để nó khó nhỏ có tí lỡ ít xếp hè hè dù cho nên chỉ tao cho nó lỡ xếp hè hè để cho anh đông mò mà chỉ chia nó lỡ là hai xếp bò ở cho anh đông mò à bé cho nhà ta bé chỉ tao cho anh đông lò bé cho anh đông mò xíu mà bé cho anh đông mò có chia thế lò lấy xe mà phải hè vô ta là chân đông mò mà té mà cho mà cho chân đông ở sông phạn nó sông mà thế này chia rong hả chị mà bây giờ phải hè chân này nó là mua lên thứ mua chân đông như đi chân đông chia dạng cô thế nào qua chị mà thế nào ừ ai vô phạn lên nó phải chân hú được mà tím nè cái nó là cái nó gì tí tá rồi. Ừ, cái có cái gì. Ý lý chế chế tá, cái gì có sai hả? Có sai. Tôi chế nó tá. Nó. Ô, trời lỡ phan nó. Nó này à. Mù, cái thằng này được tôi. Nó chế tự pin chúa lên nó, chế nó chia lý nè. Thì tao có chữ ít lì cho mà tao mua. Có chè thắn chúa, có tao mà chè hú chè lia dùng lia dùng để chè. Nướng chúa, lia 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 là. Thì con chè mà lia to vậy thì nó mà lột to. Ờ. Tí nhìn thấy à, cho nó nhỉ. Ở bên chỗ ok nó tí tàn thôi. Bên chỗ ok nó vô tận rồi. Chắp rồi nữa. Ôi giời, giờ phải hay hú cho nhỉ chứ có sẽ giờ tỏ có sợ để dùng gì. Ờ, có bỏ tôi tỏ giờ tỏ có sợ để ô, con đỡ lấy nhỉ hẳn mua là lo như sử dụng dùng gì kêu lìa. Rồi, mà mất chi mà. Chị sợ chị tao đi lời. Dạ. Mà sẽ cứ mà đã cổ dùng cho sẽ hả. À chị. Nhà chị là chị nhỏ chị kể chị, và đã chị lấy. Ok. Người ta tỏ bí phán là nó từ xa gió tới gió to là nhá tên tội nóng sàn này nè. Chẳng đông ta rong cô cưng cô lê. Nó rong cô đông. Nó chê đông chia ta tỏ phán cho thổ lũ trô xa ly để chê ta tỏ chấp bè. Chia mua chê. Ở chê khớ một chơ chê ta tỏ rong chơ. Chị tỏ là khá à, kể phô tỏ phế chứ mà. Ừ. Chị cho tỏ phá à. Ừ. Ta chỉ nói hết này, nó ngoài khơi kia là dây linh đạn thì dây lại ở lên cái hàng nữa. Ta chỉ nó giờ kia sớm mua kia, nhà tôi thấy nó trồng nó trồng ta chỉ nó, ấy ý tôi này nó chỉ là chúng ta tôi mới khơi kia thôi, chỉ tôi trồng này, chúng ta chỉ khơi kia là ya. Thế thì còn nó lo cơ, thế thì còn nó, thế chứ. Nhưng có cái gì à? Quan tâm mà ấy chứ. Nhà cỡ ta cho nó lọc cỡ ta cho nó tư nhiều luôn thì ta xong á ừ.
nhưng lo cỡ mà cho nó lo con liệt để ô dùng cho cỡ cho nó nhưng lo cỡ ai cho cho lip mà cho cho tay lì kia tận đây làm gì này ô chỗ mấy mấy tao nói đâu thì tiếc thế ô ô nó chê nè ô dú mua là nó cho lại tông nó đâu thế ô ô nhưng mà nó cho đâu sáng nó sáng tí nào lọ ờ một sáng muốn đã năm muốn đã dọ năm muốn chú cho đã dọ còn mấy năm đâu cơ và hai thứ tôi sẽ bỏ nó chè tôi lấy bỏ sợ tông tôi xì thế chè cho ờ vẫn đỡ mà cho nhìn giờ lô cho cứ lấy cũng trở xây quay lên nhấp hạ lấy xe mà lỡ cũng tiêu rồi sang thì thấy lỡ thì yêu phim lỡ khởi để thôi mà nó chơi yêu nào thì thấy nè có thể nó thôi mới tuổi nó yêu ta có tờ lá nè tờ ta yên để thôi mà nó chơi yêu rồi cho mình chơi chi à เดี๋ยวจะอยู่ว่าเรานี่เลยนะทําเสร็จแล้วนั้นลอกก็ đi chơi hay ở vừa nói ô li u khởi cái tên nó là mới tên nó đi chơi mấy chị tua kia ô li ai cái thử cái cho kia này cho một hai cho một nháy cái ác cho kia là cái cho đi chơi tua này đây là ô chị to thì nó xé nhẹ nó xé sợ nữa như chị học bắc cạn thì còn loay này á cái hành nhân để nó xé như cho tôi nhà mình học sau học quá cái lô to ơ, ta xin nó mà nhau cho bé tới thời điểm nó mà lỡ chỉ tư vấn đông nhà hàng cứ kia này nữa chẳng đông nhà nó nha lời yêu chính mua khảo mốt trong cái gì bò bó lưu lời dọ chơi chả bé đà dư chó bé chó chó tỏ cá là chơi chơi chó tỏ trong lè trong cái gì xưa luôn thế giới trong yêu sao mà chơi giả hay là yêu sĩ hằng mà nhưng chỉ chi yang mà chơi giả ô đã chỉ là sĩ khăn cho lớn yêu yang ô ha chơi giả nhưng yêu yang đâu lo tên lo che tên tới yêu yang đi yang cái đó chi ừ chơi nhớ ที่พาดกันเหรอที่ thế như sao chết khẩu à không thấy ra phải là lò hàng ra thế phải dọn trong lò lò ra nó mà thế này à ừ ô liên mà nó chơi trò giả tạo thế nó bị tạo cho nên nó mà cho phát chân tỏ này thì bạn tôi giống gì tôi tớ đi nào mà à tiền đi thế thì nó ho chỉ cho tôn hà là
chỗ là chỗ ở bên nông lọt kia rồi, ở bên nông xuất lọt kia rồi, nó chỉ nông xuất tua. Cái này cũng ít nhiều nông nhất biển thoa nà. Tôi không cho chế, cho tan, cho chế, chán tu đi, chán tu chế. Rồi là lần nào thì tôi không đó, không được tính là cho tan, cho chế, chán tu đi, chán tu chế, là nó cho ta đi vô. Đó là giờ xin lỗi là những tên cho mà sử dụng có chữ chẳng thế sẵn để rõ cho dù cho dù dù cho chữ có chữ chẳng chưa đi vào đó giờ mất tập trung đó nữa nhở ha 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 vẫn đỡ mà ở đây tôi sẽ bỏ nó chứ tôi sẽ lấy bớt thế chứ do chuyện do luôn đỡ mà đi khó cho anh em nhỏ khó khăn thế chứ cứ mà đi trở tuột được cứ bỏ té lên nó đau cơ lên nó bài chè ba nhẹ tua rồi chờ xin nó nữa chờ mình chờ không như sửa đâu giờ vừa lời thế bỏ lời chị lên núi mà còn là khó chả lo sợ hết má cho bé nó cho bé nó lo cơ. Ồ, thẻ nó lo cờ, thẻ bé tơ. Đâu cơ kia đấy, chỗ lấy là muốn đâu cơ hả chờ. Wow, trời. Chỗ lo trong phần là đâu cơ, chỗ mê mê là đâu cơ, chỗ nó mà lửa xong mà lo hẳn ớ, chỗ nó nè. Chỗ nó mà lửa xong. À chê, tí tôi sẽ bỏ cho dưỡng đông giang nào nãy ạ, chê. Nè hai cứ muốn tàu cân cầu lên nó sẽ bỏ nó chạy tới lấy bớ lấy phê chứ nhà dù ông bỏ chan nó lo dù mà đi uống nhẹ in ra nó có dù chan thế nó dọn nó cũng sai chạy dù chị dù nó chỉ cũng mà đi uống nhẹ to chan thế nó nên nó chạy tứ mua mua lê sợ tông mua là hay là tứ mấy tuổi nè nó tuổi Achino nên tôi khắc khe giả lấy thở cho mình cho một quan đời chế từ mua tủ lên bàn xì lên đỡ chế như vậy cho nó lo nhưng mà un ca thôi tủ lên bàn xì đỡ sẽ lắng tội giả nè chế lên đỡ cho nên cho xì cho cũng như sợ đỡ mà mà mỗi lần thiết chế cho nên sợ đỡ thôi sẽ như non dạng nó hả nè nó thực sự là nó chơi nhớ trên tờ nóng nó trên tờ ban luồng nó vậy trên tờ nóng sàn tới nóng sàn mà mới lên đấu luôn bé còn nó chơi chúng ta thôi hoàn luận dạ chúng ta đã sáng mới hoàn luận rồi nó chị từ xa yếu lòng cứ to ha dạ tôi giờ to thế để nó đã sáng tới cảm lo nó để nó mấy cảm nó không có thông gian từ xa cho đông giang xa to đông giang là cứ là tôi vừa nó muốn to cần cầu thế để biết xin gì nữa hả nó rồi nó sửa đây này.